Bapak mau nyebrang? Iya. Ayo Pak, saya seberang Pak. Ayo, Pak. Yo, makasih ya, Pak. Makasih ya. Yo, Bapak kalau nyebrang hati-hati Pak. Iya. Ya. Ya bagus. Sombong amat sih Om nih. Om kalau mau nyebrang, ya seberangin. Soalnya di sini nih jalanannya susah Om. Orang mau nyebrang susah. Berisik ya dia. Asik dong. Enggak, soalnya Om jalannya dikit-dikit. Makanya saya seberangin. Udah kamu jalan jalan. Ayo Om. Om kan lagi sakit mata. Apaan sih dari tadi bikin ribut ah. Oh, Om. Ayo Om seberangin. Ah, Ini. Om, bentar. Saya seberangin. Saya orang baik Om. Kampret, siapa mau nyebrang? Lagi nungguin tukang ojek gue noh. Keren saya Om mau nyebrang. Soalnya Om lagi sakit mata. Makanya Om, ini gimana nih Om? Om, sini kamu. Nyampe di sini malah si om di situ. Tuh, ini jadi nggak enak nih Om. Om, sini om. Ayo, Om. Saya seberangin lagi. Enggak usah. Deng deng, seberangin kagak mau. Ya, ya. Oh. Coba kacamatanya hitam. Oh, kurang lihat Om. Om, Mati sih. tangan saya kenapa potong-potong? Anda belakang Anda tadi lagi cilak-ciluk, saya pikir mau nyebrang. Katanya lagi nungguin ojek. Iya. Ah, coba. Oh, nih. Bang, yang benar. Jangan penyasar. Eh. Salah sangke gue. Gue pikir tuh orang mau nyebrang. Pakai kacamata hitam lagi.